Ces yog hnub txuj lawm yam kuv yuav mus txhawb kom tau tsav li zog rov rau hauv vaj khav nkaus hauv tsev sawv tsees rov los tsis txhob mus qab tu siab tsis seev kev tus sau qab li mus tsis nyob kev ntse. Nkawd txhob tau sawv tsees los, sawv tsees los, los tau tub tau nyab tau tub tau kiv los tau txiv tau nkawm los txhob qab tu siab kev Hnub no yog lub 6 hli, vas thib 15 xyoo 2013. Hnub no yog lawv niaj hnub lawv ua plig rau niam ntxawm Vam Ntaj. Ntawm no lawv tab tom ua khoom noj. Koj muab nws los ib lub koj kheej os. Thiab xwb ib lub kheej yog neb xuas tus ib npuaj ces neb tsis tes. Nej nyuaj nyuaj tawv tawv. Nej ho kuv txawm nrhiav nej tuaj nyob hauv lub tsev lag luam, nej xyuas cov lag luam hauv no, ces cov lag luam no saib cov neeg laus ne. Tag nrho muaj li cas ne, yog nej laus neeg no nej saib. Ces ib puas tsav nej thaum lawv xav yeej tau nej yeej caij rau lawv no. Tag nrho nej muaj tsib leeg nyob hauv. Yog soob khiv cas pub rau nej yuav ua lawm na. Yog soob khiv cas pub nej yuav ua. Ib xuab moos li cas na? Yim rau kaum los. Ces siv li tes thiab ces siv yog. Li nej zoo nkauj tas tus txhob niaj. Ob tug hluas nkauj na, hais tsis zoo ces lawv tias maiv, ob tug maiv no xwb. Txhob quaj mas, maiv, txhob quaj mas. Ib tug laj cov no ces leej twg kua muag los. Leej twg ua ua lawv zoo nkauj luaj li. 65 xyoo. Nyob ntawm lub ntawm ces kaum tsev kawg nkaus na. Ces kaum tsev kawg nkaus na kuv li. Ma, what do you want me to write? You write anything, yeah. Cov no yog cov tseem pab kom yus tso. Yog kawg. Es ntawm suav cov lub kaub ke kuv muab khau dawb paug ntawd. Qab tshaj plaws lawm cov khab noom no na. Koj ua dab tsi na? Ua paj. Lub ko yog lub paj ntag los? Wow. Kuv niam, kuv xav tias txiv neb yuav tau tuaj rau teb chaws no, ob leeg yuav tau tuaj nyob ua ke, peb yuav zoo tshaj plaws no, yuav qhia peb mus tab sis tam sim no koj yeej zoo tshaj plaws rau peb kuv niam, koj tu siab. Peb tseem npaj tau qhov me me rau koj xwb los koj yog peb niam, koj yuav ua, yuav ua peb niam ntev ntev mus, es koj yuav ua lub zoo rau peb cov me tub me nyuam mus rau peb, es peb los thuaj niam, koj txij hnub no los tod kom koj mob kom zoo, kom koj muaj zog, es koj yuav ua peb niam mus ib sim neej niam. Es peb cov me tub koj los koj ua niam koj tu siab no, txij hnub no los tod ces kom koj tus mob zoo, koj yuav ua peb niam yuav ua lub hauv paus tsib yav tas neej xwb yuav ua siab niam. Yog koj ib tug ntxhais hlob, txiv neej koj nyob, tseem tsoo los ib yog cov xeem niam, ib kuv txiv li ob leeg mus tsis tau koj ib leeg los rau siab koj, peb los yeej zoo siab tias tsis muaj koj tsis nyob ntawm no, koj tseem ua peb niam, peb yuav tsis tau ib qho no rau koj los twb yog muaj phauj cov tub cov ntxhais pab pab peb cov muag thiab, peb txhua ib rooj ib qho me me rau koj xwb. Nyob nyob koj yuav ua peb niam los yav tom ntej, nyob peb hais no, cov peb yeej yuav tseem ua loj tshaj no, ib qho kev zoo siab loj tshaj no ntxiv kom peb zoo siab, kom peb zoo siab tshaj plaws. Koj mob mob los peb twb ho muaj txoj yeej, peb twb ho, koj twb ho rov qab los ua peb ib txoj yeej. No los yav tom ntej ces tej zaum koj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg ntxiv lawm. Koj yuav ua peb niam, koj tseem pab tsis tau peb ib yam dab tsi los peb paub kuv tsis yog peb niam xwb ces peb yeej zoo siab, peb tuaj txog pom koj nyob lub tsev xwb, peb tseem zoo siab ntau lawm. Zoo siab, txij hnub no mus nyob nyob koj yuav ua peb niam ntev los yav tom ntej, kom peb ho tsis txom nyem, peb ho yuav tau nyiaj tau txiaj tau, kom peb yuav coj koj mus saib los tsis nug koj lub zog uas peb los los zog ntaug tag los hlub tag. Koj muaj nqaij no xwb, tsis paub hais li cas rau koj niam. Zoo siab, txhawb tag lub zog ces tsuas muaj zoo no tsis kev noj qab nyob zoo. Peb niam ntev ntev lawm yav tom ntej txhob muaj mob ntxiv lawm, kom peb nrog luag muaj zoo txiv peb nyob yam lawm. Txog ntawm no rau Hlob Nyij Vaj thiab niam txiv Nyij Vaj nkawd thiab niam txiv Suav thiab Hlob Suav nkawd thiab niam Nab thiab txiv Nab thiab niam thiab txiv Koob thiab Yaj thiab niam txiv Tuam tag nrho nej sawv daws lub hnub no zoo siab vim mob peb cov, peb cov nus muag peb thiaj li sib koom, peb kev zoo siab rau tus niam. Lub rooj no tsis yog peb cov nus muag tag nrho, twb yog tag nrho phauj cov tub cov ntxhais sawv daws ua, peb sawv daws zoo siab tias tus niam zoo rov qab los ua peb niam lawm, peb sawv daws ua tom tej peb nyob ntev ntev, ua peb tej me tub me nyuam tej, ua niam pog thiab ua tej, ua nej sawv daws tsaug na. Me kwv ntxhais vauv, tsa cov kuv yug tes hmab tau peb nyob tag nrho na. Kuv yog niag neeb niam thiab tab sis lawv niam, tau tub lawv niam, kuv lawv niam na, kuv hais rau nej tag rau theem sab pem sab nrad, nej zam txim rau kuv tseem hais tsis yog los nej sawv daws zam txim os. Nim no kuv ua tsis tau tus qeej kuv ntsuj kuv hlauv es, ces ho maj tus tsev lawm thiab, tab sis mas kuv ua tsaug rau saum lub rooj no. Kuv tus plig qhov kuv ntshai tshaj plaws tsis muaj dab tsi, kuv ntuj tub qab los zoo li nyob kuv tub kuv pog ces tsis ntshai dab tsi na, tab sis qhov kuv lub zog tuaj mus ntaus nqhis rau Xis Li Peej no yog vim hais tias txoj hmoo tsis ntsib zoo ces kuv tuaj ceeb tuaj ntshai rau Xis Li Peej, lub siab txiav txim hais tias tsis quaj li ntag. Siab tawv qhawv hais tias tsis quaj tsis ntshai li ntag, tsam tej me nyuam haj yam ntshai. Tab sis lub siab cia li tu nrho ces ib ce poob roos ces cia tsis muaj zog ces zov txiv tau ib hmo ces lawv coj mus nyob ntawm no npam tau ob hmo, coj mus hmo tas ob tauj dej rov los ces ua siab tu npo. Tsuas tus tij twb muab tos tau los ces siab tus yees tab sis cav ib txhis ntawd los ces cia li tsis tau tsis tau tsis tau ces thiaj ib qho ntxiv ib qho ib qho ntxiv ib qho ces nyob tau yim hli twb txog teb chaws Amelikas no los tsis muaj lub zog yuav nto tau li, tsis muaj ib qho txhab tau yus lub zog kom rov qab li qub li lawm ces thiaj loo thiaj loo li ces ho cia li tau mob ces tej me nyuam no txhawj thiab. Ces uas hnub no na, tus hu plig ntawd tus nqe ntsuj nqe hlauv ntawd, nws nqe los kuv tus plig yeej los, yeej los txhij los txhua, me ntsuj duab ntsuj hlauv ntsuj plig ntsuj teg ntsuj taw yeej los txhij los txhua rau hnub no lawm. Cov me nyuam tuaj txhawb rau saum lub rooj nqaij rooj hno no, nws tus nqe ntsuj nqe hlauv no nws yeej nqe tau kuv los lawm. Los txhij los txhua, los tom taj rau tom txuas, los phaj nqaij rau phaj ntxuag lawm ntag, los rau txhij los txhua lawm na. Tab sis mas hnub no kev zoo siab ntawm cov me nyuam, kuv yuav los ua nej niam los txhawb nej lub tag lub zog noj ua haus. Nej txhawb kuv txoj sia nyiaj sia kub, txhawb lub zog nto tag los rau saum rooj nqaij rooj hno, sawv daws tuaj tooj npab tuav tes lawm. Txij hnub no nyaj kuv ua nej niam ua lub kaus roos nej mus laj hnab tooj hnab las, kuv ua nej niam nyob hauv tsev, roos nej me tub me ntxhais, tsis hais cov vauv tsis nyeem nkaj cov los tsis hais cov kwv cov tij, cov ntxhais cov vauv tuaj txhawb kuv lub rooj noj rooj haus no los kuv yeej txhawb txhua leej txhua tus. Nej txhawb kuv lub dag lub zog los rau saum no tag nrho, kuv tseem tuav tsis txhua npe los kuv hais ua ib los hais tag nrho sawv daws nawb. Nej sawv daws tuaj txhawb rau saum rooj nqaij rooj hno no, hnub no zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib qho yuav pauv tau. Kuv los nej niam nej txhawb kuv txoj sia nto tag, txhawb lub zog nto tag, txhawb me khuv noj khuv haus, khuv noj khuv xyoo, me rooj noj rooj haus los tag nrho, rooj npab tuav tes los tau kho lawm. Kuv los ua nej niam ob peb ntaug ntxiv, ob peb puas xyoo ntxiv ua nej niam. Kuv los ua lub kaus roos nej los nyob twj nyob laus los ua nej niam, kom kev txob kev txhawj nej tsis tau txhawj kuv ntxiv lawm. Kom nej mus ua noj ua haus los nej nyob xeeb, khwv noj khwv hav, khwv noj khwv haus los kom nej pab siab mus pom mus khwv, tus mus tawm ntaub tawm ntawv los mus tawm kom tau, tus ho mus khwv noj khwv hav, mus khwv noj khwv haus los khwv kom tau. Es kom nej tsis txhob tau kev txhawj xeeb ntxiv lawm es kuv los kuv txoj sia ntev lawm na. Txhawb nej tag nrho tsoom tub tsoom ntxhais, tsoom vauv, me xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho, cov ntxhais cov vauv, tsis hais cov kwv yug cov sab nraud sab tod, cov kwv cov tij, cov niam ntxawm txiv ntxawm tag nrho, cov sawv daws, kom sawv daws tsis txhob tau kev txhawj xeeb lawm, mus laj qab toob qab los mus nkaj mus zoo mus dawb mus huv, mus khwv dab tsi los kom tau dab tsi, khwv nyiaj txiag kom tau nyiaj txiag, khwv noj khwv haus los kom nyob xeeb kom tau noj tau haus, kuv koj me xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho sawv daws. Mas kom txij hnub no lawm tod kuv muaj kev tshav ntuj rau sawv daws mus khwv noj khwv haus lawm xwb nawb. No sawv daws zam txim, txawj hais los kuj los hais li ntawd, sawv daws zam txim, kuv hais li no xwb. Nyob xeeb rau sawv daws tag nrho, noj qab nyob zoo nej sawv daws nawb, koj npab txawv tes nej txhawb kuv los kuv txhawb nej tib si os, zoo siab nawb. Nej zaum nej ntawd. Nej sawv daws xav hais tias hnub no yog nej niam, nej yog ntuj toob ntuj qhau, tiam sis yog nej sawv daws xav hais tias yog nej yuav los txhawb txog txhawb yog nej niam thiab, no los nej los khi tes rau nej niam. Nej cov cov vauv thiab cov nyab, muab nej khi nrog koj niam ua ke thiab. Nej cev tes tag nrho es, cev kiag tes, hnub no yog hnub dawb, hnub no yog hnub zoo a. Kuv cheb no, nyab lam no tam sim kuv tsis cheb a. Nws ntaub noj ntawv haus tsis cheb nws tus duab ntsuj plig, tsis cheb nws li ntaub nyiaj nkees tuaj xwb. Ntaub txij ntawv kawm tsis cheb li ntaub tub ntawv kiv, tsis cheb li ntaub noj ntawv haus. Hnub no kuv cheb no cheb mob cheb tsaj cheb tub cheb kheej, ntsuj duab nyob luag li ntxhub, ntsuj plig nyob luag li ntxhi. Hnub no cov me ntxhais cov me vauv cov me tub me nyab, hnub no kuv cheb no tsis cheb nej me ntsuj duab, tsis cheb nej me ntsuj plig, ntsuj duab nyob luag li ntxhub, ntsuj plig nyob luag li ntxhi nawb mog. Hnub no kuv yog pog yog yawg, hnub no kuv tuaj no kuv tuaj cheb mob cheb tsaj cheb li kwv txhiaj cheb kwv zos, cheb li khawv txiv cheb li cov npaj zog tes luag zog tawv vim tes nraj tswv tes luag cov vim ua txaj tswv ua xu a. Cov vim pluag vaj tswv pluag loog, cov vim laus tes tswv laus kav cov vim a. Poj hmab tswv poj luag vim tug vim qaug nraj tswv vim qaug zog cov vim mob vim nkeeg, vim sub tawg tswv sub tag cov vim sub tawg nyam qaug moog iab qaug moog ntawd. Nyob rau nruab tes nyob rau nruab tag los kuv yuav cheb ib sim mus rau nruab tag nruab tag kub, cheb mus rau dej tog dej thoob, poob li nthav rau vas, tus kwv teb qhuav li nkim kom tawm rau tus tom qub teb tsis muaj li. Hnub no yuav cheb mob cheb ntsaj cheb li kwv txaj cheb li kwv nraug cheb kua muag iab kua muag ntawd, cheb li vij tshiav txaj tswv mus cheb, cheb li cov vij mob vij nkeeg vij tub txawg tswv tub tag, cov vij tuag rau txaj tswv tuag rau txaj, cov vij tuag nruab vaj tswv tuag nruab loog, rau nruab tes nruab taw los tuaj cheb mus rau nruab taw kom nruab taw kub. Cheb mus rau dej kom dej thoob, dej txaj tho kom dej tsis nov kom mos tsis pom tawm rau rau. Ntuj tom qub tawm tawm rau, hav zog dub tawm tawm rau, teb tsis muaj hnub rau sab ntuj tom qub. Kom hnub no koj noj qab nyob zoo noj qab haus kuv. Tsis, hnub no kuv hlawv no kuv tsis hlawv li as, nyab npam ne me ntsuj duab ntsuj plig ntsuj duab nyob luag li ntxhub ntsuj plig nyob luag li ntxiag. Hnub no kuv hlawv mob hlawv ntsaj hlawv li kwv txaj hlawv li kwv nraug hlawv kua muag iab kua muag ntawd hlawv li ntab txoj tes rau txoj taw, vim daim dab swb daim nraug cov vim ua xab swb ua tua. Kwv txaj li os, cov tuaj taw na yas kua muag iab kua muag ntawd, cov vim tuaj hloov koj swb tuaj tuam chaw tawm tes hlawv nkaus li dej kom dej thoob hlawv nkaus li noj kom dej tsis nov kom muag tsis pom. Tsis, hnub no tam sim yog hnub dawb, hnub no yog hnub zoo, tam sim hnub no kuv tav no tsis tav mob tsis tav ntsaj tsis tav kwv txaj tsis tav kwv nraug, tsis tav li khawv txiv tsis tav li khawv kum tsis tav sab mob tsis tav sab ntsaj tsis tav sab mob tsis tav sab nkeeg. Hnub no kuv tav no tav li as nyab vam ntaj thiab cov me ntxhais cov me vauv lawv me ntsuj duab los luag li ntxhub tav me ntsuj plig kom luag li ntxiag. Tav li ntaub noj ntawv haus, tav li ntaub nyiaj keeb tuaj twm, tav li nkoj vab nkoj leeg nkoj vab nkoj txhu, tav li siav nyiaj siav kub. Tav li cuaj txhab qoob kaum txhab loo cuaj ceg noj yim ceg haus tam sim cuaj ceg neeg ceg kav tam sim cuaj ntsug ncej nyiaj yim ntsug ncej kub. Los luag li ntxhub tawm qab tsaw npab los luag li ntxhais tawm qab tsaw tes tam sim tav li 99 ntuj 99 rab hlauv. Los puab rau nruab duab, los puab rau nruab cev, los puab rau nruab xees, los puab rau nruab taw, kom los nyob saum txaj, kom los nyob saum chaw. Muaj lub phaj ne, muaj lub phaj kuv muab tso ntawm no. Thiab hnub no tias kuv yog pog yog yawg, hnub no kuv yog yawg, hnub no kuv tau taw me nyab no ntsuj ntuj los luag li, tau taw me ntsuj plig kom luag li, tias hnub no peb tuav saib nyiaj los Nej los tias khwv rau noj rau haus Hia lawm tsis coj tsev thiab ces tau li thiab ces mus nej tsis laib tswv ces sab laj ces thov niag phauj, phauj tas ces phauj tas pais mas Rau them tas li yog hais tias lawv tuaj kho koj ib lub no xwb los yog lawv tshoj ces lub ko koj lawv them tas li, ho lawv lub tsev na peb yuav na, lawv tuaj kom tsheb toj xaws tuaj, lawv tuaj tsheb ua txoj kev Tus tshiab txoj kev loj no xwb. Tsis yog peb tsis yuav, peb tsis them, tsis yog peb yuav, peb yuav, peb them. Los ces yog koj hu. Koj xav muaj no nyob ncaj koj lub tsev ces koj tsev txij li cas koj phav txij. Nws thiaj tias tuaj nyob rau no, rau kuv tsev no ces sab nram no los koj tuaj ua, sab tom no los koj tuaj ua li. Yog koj kev no ces koj tuaj sab tom no los koj nyob koj kev. Lawv koj cheb kev lawv cheb mloog no lawv. Nyob ntawm koj yuav qhov pib. Yog ib yam lub no no ces ntawm koj txiv koj lub tsev no no ces seb koj yuav txog pem 60 txhiab na. Yog ces koj tso li ntawd, koj tso li ntawd thiab pom koj lub tsev no cas pom los no yog tuaj txij li 10 txhiab xwb no ces nim no Ces yuav muab stroke no na, yog na, ze no na. Neb pab txhawb kom no koj nkawd. nej pab txhawb los ntawm no koj, tij Nyiaj ne, tij nej los pab es, nej los pab koj niam txais koj thiab. Koj pab txoj hauv, muab kiag tus tes qhais thiab koj tso tus tes txhawb kiag koj. Nej pab es tsaws lub paj no rau thiab yom. Tsaws kiag lub Nej los pab txais, nej sawv daws pab txhawb thiab na. Peb nrhiav lawv los muab kom no yais thiab muab kom txiv npaj no yais, peb muab kom Niag npua mas zoo tsis npaum lub paj lawm. Noj na, noj, muab noj.